vie qui passe et va à 100 à l'heure, me laisse de glace, me dépasse. Ne ris pas de moi si cette vie est la norme. Je peux céder ma place car je crois. Quand la course devient folle, on pourrait prendre le temps. Quand nos émois dégringolent, on pourrait prendre le temps de s'aimer vraiment, de s'aimer vraiment. Quand tu m'enlaces, tout s'arrête, tout s'efface, l'éternité à portée de nos mains. Alors viens et embrasse tous ces moments de grâce où le temps et l'espace se perdent et nous échappent. Quand la course devient folle, on pourrait prendre le temps. Quand nos émois dégringolent, Si tu penses à nous, juste comme ça au coin d'un rêve, si tu nous regrettes, toutes nos folies passagères, on n'avait rien que nos regards, on était ni stable ni sage, des questions qu'on se posait pas. Oui, rien n'est trop beau, rien n'est trop haut pour notre histoire, on a tout ce qu'il faut, ne laissons aucun autre choix, jamais trop tard, jamais trop bas pour se battre, on fera bien mieux qu'avant, on fera bien mieux qu'avant. Si l'on se laissait le temps de perdre nos repères, si l'on retrouvait l'envie de vivre pour se plaire, si l'on jouait à s'oublier et réapprendre à se connaître, peut-être que l'on découvrirait que rien n'est trop beau, rien n'est trop haut pour notre histoire, on a tout ce qu'il faut, ne laissons aucun autre choix, jamais trop tard, jamais trop bas pour se battre, on fera bien mieux qu'avant, on fera bien mieux qu'avant. Si l'on s'enfuyait, se retrouver comme une quête, si l'on s'essoufflait, à courir, rattraper nos rêves, si l'on écrivait l'avenir, les désirs qu'on s'est jamais dit, si l'on commençait à se dire que rien n'est trop beau, rien n'est trop haut pour notre histoire, on a tout ce qu'il faut, ne laissons aucun autre choix, jamais trop tard, jamais trop bas pour se battre, on fera bien mieux qu'avant, on fera bien mieux qu'avant.今、米を炊いてますけども、今日はですね、私の大好きな新潟県のですね、新之助というお米を持ってきました。今、いい感じでちょっと食べたんで、この後蒸らしていきたいと思います。いい感じの